Selamat pagi dan salam sehat ma hubanta haganupan. Paima ipungkah hita horjanta ibagas sadari on, lobei hita manjalo hata ni Tuhan na gabe bohal banta. Martonggo hita. Puji-pujian pakon tarima kasih ma sombah nami hu Bamu Tuhan Naibata Bapa nami. Ham do na domma masu-masu hanami, pakon na mansarihon pargoluhan nami das hubani manogot on. Age ibagas sadari on pe Tuhan pos do uhur nami, ihasomani Ham do hanami. Halani ai Bapa, bani panorang on jaloon nami hataMu na pansing in, laho mangajari hanami Tuhan, ase in na gabe panotap bennami, laho mandalani goluh nami ibagas sadari on. Amen. Hata ni Naibata banta ai ma humbani Habakuk, bindu 3 ayat 19, mangkatahon sonon. Naibata Jahowa do hagogohon bangku. Ibahen do naheihu usih songon nahei ni ursa. Ia do manogu ahu manlangkah bani ianan na gijang. Hita haganupan kuria ni Tuhanta. Dong do nani jolma i dunia on na lang ongga mengalami kekecewaan? Tontu lang. Dong do nani jolma i dunia on na lang ongga mandompakkon paruntolon? Tontu lang. Haganupan do jolma pasti ongga mengalami kecewa. Haganupan do jolma pasti suatu saat mandompakkon pergumulan atau pe paruntolon. Baik na kaya, satongah kaya, miskin, satongah miskin, tua, muda, semua pasti, semua orang pasti pernah mengalami kecewa pakon ni maruntol bani goluh on. Buei tumang na mambahen hita maruntol pakon kecewa bani goluhta on. Nini uhur, iyo sodap ma tene jumangkon. Jenges tumang sayurhon. Anggo panen holi ahu, sekian ton ma on. Hali sekian, boi ma mambayar hutang pakon ni uang kuliah ni omba. Eh, ternyata setelah panen, harga anjlok, jangankan bayar hutang, modal pe boi lang mulak. Pasti maruntol do hita. Pasti bergumul do hita dengan situasi ai. Nini uhur, bujur do sian nuai tene. Sadokah ni on, dear do parsaoran nami. Dia adalah sahabat yang baik untukku. Tontu sahali on mangindo pangurupion ahu bani sebagai sahabat, dia pasti akan mangurupi ahu. Tapi ternyata saat ahu roh hubani mangindo pangurupion, apa yang terjadi? Aku kecewa. Halani ia lang boi mangurupi ahu. Pongkut do ahu hu gareja. Pongkut do ahu martonggo. Berkomunikasi dear pakon ni halak. Tapi sampai sadari on, lape dong jumpah ahu jodohku. Pasti ada rasa kecewa, pasti ada pergumulan. Pakon ni sukun-sukun, kapan Tuhan aku mendapat pendamping hidup? Artini, nai ma marbage-bage hal mambahen hita boi maruntol pakon kecewa bani goluhta on. Nai do homa na ialami ni si Habakuk marhiteihon ni ambilan on. Ada dua persoalan na ialami ni si Habakuk. Na parlobei ma ai, anggo ibasa hita bani bindu 1 ayat 3 das hubani ayat 4. Dia bergumul tumang pasal aha na masa terjadi sekelilingni. Kenapa orang yang jahat itu begitu berjaya? Mase lang iuhum ai? Kenapa ketidakadilan itu tetap berlanjut? Mase ipaturut-turut na mangkorjahon ketidakadilan ai? Pakon ni buei ope na ibagas pikiran ni si Habakuk lang pas, tapi kenapa itu bisa tetap berlanjut dan berlanjut? Ai ma na parlobei, dob konsi ai na paduahon, kehidupan ni bangsa ai bani panorang ai yang menjadi sumber penghasilan ni sidea ai ma bertani. Dob konsi ai beternak. Tapi apa yang terjadi? Humbani hasil pertanian ni sidea ai ternyata semuanya mengecewakan karena gagal panen. Nini bani ayat 17 ai, hayu ara seng marbunga, anjaha anggur seng marbuah. Biri-biri marrasean, sonai homa ge lum. Yang mereka harapkan selama ini, humbani hasil pertanian ai pakon peternakan ai, akan menjadi sumber penghasilan untuk mendukung kehidupan ni sidea. Tapi ternyata lang adong jumpah sidea hasil hujai. Tontu mau tidak mau, mereka akan maruntol bani persoalan ai. On ma na ididah ni si Habakuk. Dan dia tidak memiliki kekuatan apa-apa pun. Age pambotohni, age pikiranni, age gogohni, tidak ada yang bisa dia andalkan untuk manyaloseihon haganupan persoalan ai. Tapi nini si Habakuk, age pe sonai, tongon pusok do uhur, maruntol dan kecewa, tapi nini si Habakuk bahwa ternyata sukacita itu hanya ada di dalam Tuhan. Nini bani ayat 18, age sonai, marlopolop do ahu ibagas Jahowa, anjaha malas do uhurhu ibagas Naibata ni haluahonku. Pernyataan on humbani si Habakuk adalah sesuatu na kaluar humbani haporsayaon ni si Habakuk, bahwa anggo nongkan ai dunia on, anggo nongkan ai sekelilingni mungkin bahat mengecewahon, pakon mambahat maruntol, tapi ternyata malas ni uhur ai, sukacita itu, olop-olop itu ada hanya di dalam Tuhan. Ai do ase nini bani ayat 19 ai, Naibata Jahowa do hagogohon bangku, ibahen do naheihu usih songon nahei ni ursa. Ia do manogu ahu manlangkah bani ianan na gijang. Ketidakberdayaan ni si Habakuk laho mangidah haganupan na masa ai, tapi ia mampu untuk berdiri, mampu ia jongjong dan mampu menghadapi ai haganupan, ai ma marhiteihon ni Tuhan Jahowa, na mampargogohi ia, na mambere kekuatan bani, pakon na patotapkon age naheini, age uhurni, pikiranni, laho mandompakkon haganupan na masa ai. Hita haganupan kuria na hinarga ni Tuhanta. Tontu aha na isobut bani ambilan on age hubanta haganupan kuria ni Tuhanta? Naha do hita ibagas na menghadapi kekecewaan dan bage-bage persoalan na ihadapi hita bani goluhta on? Hal yang lebih baik dan penting banta adalah yang pertama, jaga hita dirinta, jaga hita uhurta, ase ulang sompat hita menyalahkan Tuhan, ataupun berontak hubani Tuhan, ataupun menduakan Tuhan, ataupun madadingkon Tuhan bani goluhta on. Dob konsi ai maningon boi homa ipahami hita bahwa kalaupun kita kecewa dengan orang-orang na ianggap hita boi mangurupi hita, kecewa dengan orang-orang na ianggap hita dia adalah sahabat kita, na boi gabe hasomanta laho mangurupi hita, biarlah itu menjadi pembelajaran na maharga banta, ase hita kaya dalam hati untuk semakin bisa memahami orang lain. Pakon biarlah itu pembelajaran banta bahwa ternyata ibagas goluhta on, jolma lang boi hape gabe pangunsandeianta, tapi maningon hubani Naibata do hita marpangunsandeian. Okelah, kalau kita mungkin kecewa dengan tindakan, perbuatan ni mungkin age istri, mungkin suami kita, mungkin niombahta, mungkin siapa pun itu. Tapi biarlah itu boi iamenkon hita menjadi sada pembelajaran na maharga banta, naha ase boi hita semakin imampuhon untuk bersabar bani goluhta on, pakon imampuhon hita lewat na masa ai, laho mangajari hita, laho mendidik hita, bahwa ternyata bani goluhta on, lang hape boi iandalhon hita gogohta, pikiranta, pakon ni haganupan na dong banta, karena saat kita mengandalkan itu, di sana mungkin ada kekecewaan. Tai maningon do hita mengandalhon Tuhan bani goluhta on. Nah, kalaupun kita bergumul lewat keadaan ekonomi na idompakkon hita bani panorang on, nah, kita anggaplah itu adalah sebagai pembelajaran dan ujian banta laho mangajari hita untuk semakin berhemat bani goluhta on. Kalaupun mungkin kita bergumul, kecewa, resah dengan tindakan yang tidak benar na iidah hita bani lingkunganta, ija hita adong, ija hita jongjong, ija hita hidup, na kadang tindakan itu bertentangan dengan hati nurani kita, tapi biarlah itu kita hadapi sebagai sada pembelajaran pakon pendidikan hubanta, bahwa kita sebagai orang yang percaya, kita tetap mardalan ibagas harosuh ni Tuhan Naibata. Tontu gabe sukun-sukun banta sonari, sonaha do hita, ase mampu hita menyikapi hal-hal na sonai ai bani goluhta on. Tontu hata ni Naibata on ma laho paingatkon hita. Naibata Jahowa do hagogohon bangku, ibahen do naheihu usih songon nahei ni ursak, Ia do manogu ahu manlangkah bani ianan na gijang. Ursa ai ma sada binatang na galek, binatang na lemah. Tapi ia punya kelebihan yang luar biasa. Aha ma ai? Naheini, jampalni begitu kuat dan kokoh dan begitu lincah untuk mardalan bani bebatuan, dalan na marbatu-batu, pakon ni bukit yang berbatu, dan dia bisa mandalani ai, pakon ni ia bisa melalui rintangan ai, dan pada akhirni ia boi naik hu atas dolok batu na gijang. Sonai ma homani age hubanta haganupan, dengan kelemahan na imiliki hita sasintongni, ada kekuatan, hagogohon na roh humbani Naibata, na mamampuhon hita untuk mandalani, mandompakkon nongkan ai haganupan na isobuti hita ai, kekecewaan, pergumulan, apapun itu. Ibagas tonggonta hubani Tuhan in, pakon pangindoanta hubani Tuhan in, ase ipargogohi, pakon imampuhon hita laho mandalani ai haganupan, dan mengakui bani kehidupanta, hanya memang dengan kekuatan dari Tuhan dan gogoh humbani Tuhan, laho patotapkon age naheita on, laho malangkahkon langkahta mandalani goluhta, age pe nongkan ai kadang ialami hita kecewa, pakon ialami hita pergumulan bani goluhta on. Tonggonta hubani Tuhan, ase ipargogohi, pakon iurupi hita untuk bisa menjaga hati kita. Walaupun saat kita bergumul, walaupun saat kita kecewa, tapi totap ipatuduhkon hita haporsayaonta hubani Naibata. Ai ma na marpangunsandean totap hubani Naibata dan menjaga hati kita, diri kita ulang terjebak hubani hal-hal na menduakan Tuhan, na marungut-ungut hubani Tuhan, pakon na manadingkon Tuhan, tapi sebaliknya adalah mengandalkan Tuhan. Songon doding, sayur doding ai mangkatahon, seperti rusa haus akan air kehidupan na humbani Naibata. Sonai ma hita bani goluhta on, horahan totap hubani Naibata, karena Ia do na boi mangurupi hita, pakon mampargogohi hita laho mandalani goluhta on. Amen. Martonggo hita. Tarima kasih ma Bamu Tuhan Naibata Bapa nami, ijalo hanami hataMu in ibagas manogot on, na laho patotapkon uhur age ronsi pikiran nami mandalani goluh nami. Pori pe idompakkon hanami kekecewaan, pori pe idompakkon hanami Tuhan pergumulan, hamaholon, tapi hataMu on do mapahotkon uhur nami. Halani Ham do Tuhan haluahon nami, Ham do patotapkon uhur pakon pikiran nami, Ham do pangunsandean nami, halani ai Tuhan, pos ma uhur nami. Rap pakon Ham ma hanami mandalani ari-ari ni goluh nami on. Tarima kasih ma Bamu Tuhan Naibata Bapa nami. Amen.